Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкарта ҫуртсене тӗпрен юсаҫҫӗ тата вӗсен сӑн-сӑпатне ҫӗнетеҫҫӗ. Пурӑнмалли ҫурт-йӗр программӑна 2020-мӗш ҫулччен тӑснӑ. Вӑл ҫамрӑк ҫемьесене, сахал тупӑшлисене хваттерлӗ пулма май парать. Вӑл чӑваш юмахӗсемпе мифӗсене сӑнлать. Литература музейӗнче Владимир Галошевӑн куравӗ ӗҫлет. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев паян Шупашкарти икӗ предприятире пулчӗ. Вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗ пирки вӑл кунта ӗҫлекенсенчен ыйтса пӗлчӗ. Шупашкарти кирпӗч заводне Шупашкар районӗнчи Чантӑр ялӗнчен тӑм турттараҫҫӗ. Кирпӗчӗн 80 проценчӗпе Чӑваш Енрех усӑ кураҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ӑна кӳршӗ регионсем, Тутар, Мари республикисем, Чӗмпӗр, Чулхула, Мускав облаҫӗсем те туянаҫҫӗ. 400 ытла ҫын вӑй хурать кунта. Вӑтам ӗҫ укҫи 20 000 тенкӗпе танлашать. Ҫитес ҫул завод хӑйӗн 85 ҫулхи юбилейне уявлӗ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев ӗҫ коллективӗпе тӗл пулса калаҫрӗ. Валерий Николаева Шупашкарти Афанасьев урамӗнчи шкулта ачасем валли вырӑн ҫитменни пӑшӑрхантарчӗ. Хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов ҫак вырӑнта ҫитес вӑхӑтра тепӗр ҫӗнӗ шкул ҫӗклессине каларӗ. Яланхи пекех ҫынсене ача сачӗсем ҫитменни тата тӗпрен юсав ӗҫӗсем ирттересси кӑсӑклантарчӗ. Малалла Михаил Игнатьев Текстильмаш предприятие ҫул тытрӗ. Ку предприяти пир тӗртмелли стансем кӑларать. Кунта кӑларакан стансем тӑватӑ тӗслӗ пир, техника тӗлӗшӗнчен йывӑр пусма тӗртеҫҫӗ. Ҫав шутрах тимӗр сетка туса кӑларакан стансем те пур кунта. Предприяти лару-тӑрӑвӗ ҫӑмӑлах мар пулин те йывӑрлӑхсем ӗҫ укҫине витӗм кӳмен, шалӑва вӑхӑтра тӳлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Леонтьева, Андрей Шоклев. Паянтан общество пункчӗн хӗрӳ линийӗ ӗҫлесе кайрӗ. Унӑн тӗп тӗллевӗ – суйлавҫӑсен ыйтӑвӗсене уҫӑмлатма май тупса парасси. Анчах хӗрӳ лини суйлав вӑхӑтӗнче ҫеҫ мар, малашне пӗрмаях ӗҫлӗ. 2007 ҫулта Раҫҫейри ирӗклӗ суйлав фончӗ пуҫарнипе суйлавҫӑсемпе ӗҫлемелли ятарлӑ программа хута янӑ. Хӗрӳ лини урлӑ ҫынсем суйлавпа ҫыхӑннӑ ыйтусен хуравӗсене тупма пултараҫҫӗ. Ҫӑмӑллӑха чи малтанах ветерансем тата сывлӑх енчен хавшак ҫынсем валли йӗркеленӗ. Шӑнкӑравсене Чӑваш Республикин Общество палати йышӑнать. Ку чи малтанах халӑха суйлав йӗркине пӑхӑнма тата ӑна тивӗҫлӗ шайра ирттерме пулӑшать. Хӗрӳ лини хӑйӗн ӗҫне паян пуҫӑнчӗ. Унта скайп урлӑ Раҫҫейри ирӗклӗ суйлав фончӗн пуҫлӑхӗ Игорь Богданов та хутшӑнчӗ. Вӑл палӑртнӑ тӑрӑх, хӗрӳ линин тӗп тӗллевӗ – суйлава тивӗҫлӗ шайра ирттересси тата социаллӑ ыйтусене татса парасси. Телефонпа суйлавпа ҫыхӑннӑ ҫитменлӗхсене пӗлтерме те юрать. Сӗнӳсем пулсан вӗсене те хаваспах йышӑнӗҫ. Хӗрӳ лини скайп урлӑ та ӗҫлет, ҫавӑн пекех СМС-ҫырусем те йышӑнать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Екатерина Куприна, Сергей Рябчиков. Пурӑнмалли ҫурт-йӗр федераци программине тӑснӑ. Ҫынсене хӑтлӑ хваттерсемпе тивӗҫтерме пулӑшакан проект 2020-мӗш ҫулччен ӗҫлӗ. Программа тӑрӑх ҫамрӑк ҫемьесене тата палӑртнӑ категорири ҫынсене хваттерпе тивӗҫтерӗҫ. Ҫамрӑк мӑшӑрсене ҫурт-йӗр условийӗсене лайӑхлатма малалла та укҫа-тенкӗпе пулӑшӗҫ. Ҫитес ҫулсенче 157 те 36 ҫемьене сертификат пама палӑртнӑ. Раҫҫей Федерацийӗн субъекчӗсенче ҫурт-йӗр тӑвас программа малалла Пурӑнмалли ҫурт-йӗр Раҫҫей ҫемйи валли программӑпа ҫыхӑнӗ. Унпа килӗшӳллӗн регионсенче ҫуртсене хута ямалли социаллӑ тата инженери инфраструктурисем аталанӗҫ. Программӑна кӗртнӗ категорисене 54 пине яхӑн ҫемье кӗрет. Вӗсен йышӗнче ирӗксӗр куҫса ҫӳрекен ҫынсем, Чернобыльте пулнисем тата ыттисем. Пурӑнмалли ҫурт-йӗр программӑна 2015-2020 ҫулсенче пурнӑҫлама 691 миллиард ытла уйӑрӗҫ. Ҫуртсене тӗпрен юсанӑшӑн халӑхран укҫа пуҫтарма пуҫланӑранпа вӑхӑт нумаях та иртмерӗ. Пухӑннӑ мула ӗҫе янӑ та ӗнтӗ. Хулаҫум автовокзалӗ урамра вырнаҫнӑ ҫуртсене 60-мӗш ҫулсенче тунӑ. Халиччен пире те тӗплӗ юсав ирттермен. Ҫур ӗмӗр хушшинче пӑрӑхсем ҫӗрнӗ. Ҫавна май вӗсем юхтарнӑ. Час-часах путвал та шывпа тулнӑ. Тинех кунта пурӑнакансем нӳрӗ тӑнипе нушаланмӗҫ. Пӑрӑхсене йӑлтах улӑштарнӑ. 12-мӗш ҫуртра пӑрӑхсемсӗр пуҫне электропралуксене те улӑштарнӑ. Ҫитес ҫулсенче пӳрт тӑррисемпе ҫурт никӗсӗсене юсамалла. Ҫулталӑк вӗҫлениччен тӗплӗ юсав программипе тепӗр 280 ҫурта ҫӗнетмелле. 240 миллион тенке яхӑн пӑхса хӑварнӑ. Питӗ аван турӗсем. Пӑшман, никам кансӗрлемен, лайӑх, йӗркеллӗ. Балконсемпе фасадсене ҫӗнетмелли программӑпа хула бюджетӗнчен кӑҫал 10 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Бондарев урамӗнчи 15-мӗш ҫурт – культура еткерлӗхӗн палӑкӗ. Ӑна 1936 ҫулта лартнӑ. Нумаях пулмасть кунта ҫурт тӑрринчен пуҫласа канализаци тытӑмӗ таран ҫӗнетнӗ. Халӗ электропралуксене улӑштараҫҫӗ. Ҫуртсем ҫине кашни ҫулах тимлӗ хула администрацийӗ пӑхать. Ку ҫурта 12-мӗш ҫулта пӳрт тӑррине юсанӑ, инженернӑй коммуникацисене майланӑ. Кӑҫал вот фасад тӑватпӑр. Кӑҫаллӑха ӗнтӗ 3 миллион ытла уйӑрса панӑ. Вӗсенчен пӗрре тӑваттӑмӗш пайне тӳлес кам кунта пурӑнать. Сентябрь вӗҫнелле ӗҫсем вӗҫленмелле. Ҫак ҫуртра ӗҫсен 90 процентне вӗҫленӗ. Куллен 25 ҫын вӑй хурать. Ҫурт старости Зоя Григорьева тӑрӑшнипе ӗҫе хӑвӑрт йӗркелеме май килнӗ. Юсавӑн 25 процентне 800 пине яхӑн ҫурта пурӑнакансем тӳлеҫҫӗ-ҫке. Укҫана хваттер калӑпӑшне кура пуҫтарнӑ. Кашни тӑваткал метршӑн 56 тенкӗ те 62 пус тухнӑ. Программӑпа кӑҫал тепӗр ҫичӗ ҫурт балконӗсене юсаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Аланкина, Дмитрий Ковалев, Сергей Рябчиков, Олег Якимов. Нумаях пулмасть Шупашкарта стандартизаци, сертификаци тата тӗрӗслев центрӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Центр уҫӑлни республикӑри предприятисене тӑкаксене перекетлеме май парать. Ют ҫӗршывсенчен илсе кӳрекен таварсем вырӑнне хамӑрӑннисемпе усӑ курма пуҫлас тата электроэнергие туса илес ӗҫре тӑкаксене сахаллатас тӗллевпе сертификаци, стандартизаци тата тӗрлӗ тӗрӗслевсем ирттермелли центр ӗҫлеме пуҫланӑ. Вӑл Чӑваш Енре уҫӑлни республикӑри предприятисемшӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Раҫҫейри ытти регионсене ҫӳресе сертификат илессишӗн тӑкакланасси ҫук. Хамӑр тӑрӑхра кӑларакан таварсем йышӑннӑ стандартсене тивӗҫтерни ҫинчен ҫирӗплетекен документсене Чӑваш Енрех илме пулать. Центра хута яма пӗтӗмӗшле 350 миллион тенкӗ ытла уйӑрма палӑртнӑ. Ӑна темиҫе тапхӑрта пурнӑҫа кӗртӗҫ. Малтанлӑха электромагнитлӑ лаборатори тунӑ, ун валли 100 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Тепӗр ҫул климат тата пысӑк вольтлӑ хатӗрсене тӗрӗслемелли лаборатори уҫма тӗллев лартнӑ. Кӑмӑла каякан, пысӑк шалу тӳлекен ӗҫ тупма ҫӑмӑлах мар. Пӗрисем хаҫат-журналта вакансисем шыраҫҫӗ, теприсем интернет-порталта. Вакансисем те йышлӑ, анчах кун пек информаци час-часах е тулли мар, е ӗҫ вырӑнне тахҫанах йышӑннӑ. Ҫавна май нумаях пулмасть Раҫҫейри ӗҫ интернет-портал хута янӑ. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центра пулӑшу илме килнисемпе калаҫнӑ май ҫакӑ паллӑ пулчӗ. Вӗсенчен чылайӑшӗ ӗҫсӗр тӑрса юлнинчен вӑтанать. Эппин, интернет урлӑ ӗҫ шырама меллӗрех вӗсене. Раҫҫейри ӗҫ сайт шанчӑклӑ та. Ку патшалӑх органӗсен пуҫарӑвӗ. Раҫҫейри ӗҫ порталти вакансисене кашни регионти ӗҫпе тивӗҫтерекен центрсенчен пухса тӗрӗслеҫҫӗ те сайта вырнаҫтараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсен тӗрӗслӗхӗ пирки иккӗленӳ пулмалла мар. Ку портал уйӑх каялла кӑна ӗҫлеме пуҫланӑ. Мӗнле, мӗнле уйрӑмлӑхсем ун пур? Пӗрремӗш уйрӑмлӑх вӑл тӳлевсӗр портал. Иккӗмӗш питӗ пысӑк уйрӑмлӑх вӑл рекламӑсӑр. Тата унта ӗҫ вырнаҫтариччен малтан ӗҫ вырӑнӗсене питӗ тӗплӗ тӗрӗслеҫҫӗ. Нумай вакансисем вӑл порталта, миллион ытла ваканси. Паян Чӑваш Енре 4000 ытла ҫын ӗҫсӗр шутланать. Муркаш, Ҫӗрпӳ, Комсомольски, Ҫӗмӗрле, Вӑрмар, Етӗрне районӗсенче ӗҫ шыракансем сахал пулнине палӑртмалла. Порталпа усӑ курма ҫӑмӑл. Интернет тата компьютер ҫеҫ кирлӗ. Работа в России тесе шырав йӗркине ҫырмалла, региона палӑртмалла. Мӗнле ӗҫ кӑмӑлланине пӗлтермелле. Килти вакансисемпе паллашма май килмесен ӗҫпе тивӗҫтерекен центрсенче унпа усӑ курма вӗрентеҫҫӗ. Татьяна Раҫҫейри ӗҫ интернет-порталта хӑйне валли медицина енӗпе ӗҫ шырать, Мускаври вакансисемпе паллашать. Порталпа усӑ курса ӗнтӗ эп хамӑн пиччене ӗҫе вырнаҫтартӑм. Тата унӑн юлташӗ Ҫӗпӗре ӗҫлеме вырнаҫрӗ. Ҫак портал питӗ лайӑх, усӑллӑ Мӗншӗн тесессӗн вӑл питӗ ҫӑмӑл. Унта кӗрсессӗн пӗтӗмпех ӑнланмалла. Ҫав куннех шӑнкӑравлакансем пулчӗҫ. Икӗ кунтан, виҫӗ кунтан. Ҫавӑнпа та эпир хамӑр уже пӑхса илтӗмӗр. Чӑваш Енри ӗҫпе тивӗҫтерекен организацисене ытларах вӑтам пӗлӳллӗ, пӗр-пӗр професси специальноҫне алла илнӗ ҫынсем кирлӗ. Чылай чухне строительсене шыраҫҫӗ. Ӗҫ профессийӗсем модӑра пулнине палӑртаҫҫӗ специалистсем. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика. Чулхула, Хусан, Сарту, Самар, Чӗмпӗр, Шупашкар, Чулхула. Ҫак хуласене ҫитме палӑртнӑ «Сывлӑх хумӗ» акцие хутшӑнакан теплоход. Унпа кардиологсем, гинекологсем тата ытти тухтӑрсем ҫула тухнӑ. Ҫулсерен иртекен акцие Чӑваш Енре пурӑнакансем те питӗ кӗтеҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗн 5-мӗш-6-мӗшӗнче Чӑваш Енре «Сывлӑх хумӗ» акци иртет. Унта тӗрӗсленме 170 ытла ача ҫырӑннӑ ӗнтӗ. Тухтӑрсем чӗре-чӗрепе ҫуралнӑ ачасене, япӑх илтекенсене, начар куракансене йышӑнӗҫ. Ҫавӑн пекех кӑҫалхипе пӗрремӗш хут арлӑх чирӗпе асапланакансене те тӗрӗслеме палӑртнӑ. Ӑста специалистсем чирлисене тӗрлӗ сӗнӳсем парӗҫ. Акцие хутшӑнакан тухтӑрсем пурте Раҫҫейри ҫӳллӗ шайри сиплев учрежденийӗсенче ӗҫлекенсем. Ҫавӑнпа та тӗрӗсленнӗ шухӑшлисен канмалли кунсенче Шупашкарти 4-мӗш причала 12 сехет тӗлне ҫитмелле. Каҫхи 18 сехетчен йышӑнӗҫ. Пресс-конференцисӗр пуҫне сосудистый патруль те пӗринте пирӗн Лакрейский паркӗнче иртсе пыракан сосудистый патруль текен акци пулать. Вӑл вӑхӑтра ҫынсем давленине виҫме пултараҫҫӗ, врачсене вопроссем пама пултараҫҫӗ, ыйтусем пама пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне чӑн, наверное, кӗтекен акци вӑхӑтӗнче самант вӑл ачасене консультаци паракан специалистсем кӗтни пулса илет. «Сывлӑх хумӗ» акци Ҫӗнӗ Шупашкарта та иртет. Унта мобильлӗ медицина комплексӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Йывӑр ҫынсен кризислӑ центрӗ, ҫул ҫитменнисен центрӗ, чӗре сосучӗсен патрулӗ, сывӑ шӑлсем, ӳт-пӳ чирӗсене тӗрӗслекен палаткӑсене уҫӑ сывлӑшра вырнаҫтарӗҫ. Регина Кубайкина, Екатерина Куприна, Александр Петров, Республика. Чӑваш Енре юпа уйӑхӗн 18-мӗшӗччен кӗр парнисем ярмӑркка ӗҫлет. Ӑна ятарласах хулара пурӑнакансем хамӑр тӑрӑхра туса илнӗ пахча ҫимӗҫе йӳнӗ хакпа туянччӑр тесе йӗркелеҫҫӗ. Чӑваш хресченӗ туса илнӗ паха та экологи тӗлӗшӗнчен таса продукцие йӳнӗпе сутаҫҫӗ кунта. Ярмӑркка кунӗсенче хулара пурӑнакансем хӗл каҫмалӑх пахча ҫимӗҫ туянма тӑрӑшаҫҫӗ. Хӑш-пӗр хресчен ял хуҫалӑх таварне транспорт ҫукран хулана кӳрсе килеймест. Ҫавӑнпа та хула влаҫӗсем вӗсем валли ятарлӑ машина уйӑрнӑ. Унсӑр пуҫне тӳлевсӗр вырӑнсем те уйӑрса панӑ. Ял хуҫалӑх продукцине сутакан ярмӑрккӑсенче хаксем хулари лавккарисенчен 30% йӳнӗрех. Пӗр килограмм ҫӗрулми 10 тенкӗрен пуҫласа 12 тенкӗ таран. Кишӗр 15-20, хӗрлӗ кӑшман 10 тенкӗ, пуҫлӑ сухан 17 тенкӗ. Ҫак кунсенче фермерсем сутлӑха купӑста та илсе тухӗҫ. Тӗп хулара пурӑнакансем ял хуҫалӑх таварӗсене Шупашкарти Дар пӗрлешӳре, Ҫурҫӗр пасарӗнче, Хиверски тата Николаев урамӗнчи суту-илӳ комплексӗсенче туянма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Хула илемӗ чаплӑ ҫуртсемпе палӑксем ҫеҫ мар. Йывӑҫ-курӑк пулмасан вӑл тискер курӑнӗ. Унсӑр пуҫне ҫакӑ сывлӑша тасатма та пулӑшать. Ҫавӑнпа та Шупашкарта куллен йывӑҫ-тӗм лартаҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа юпа уйӑхӗн 17-мӗшӗччен хулара 1500 йывӑҫ тата 3500 тӗм лартса тирпейлӗҫ. Ҫав шутрах 600 ҫӑка, 300 пилеш, тӗрлӗ сортлӑ 20 панулми, 400 каштан, 200 геннал вӗрене, пиншер ытла спирей, кӗлчечек тата шурӑ кашкӑр ҫырли лартма палӑртнӑ. Ҫапла майпа кӗҫех энтузиастсен Сверчков урамӗсем, Президент тата Эльгер бульварӗсем, Каштан аллейи ӳсен-тӑранпа пуянланӗҫ. Ҫакӑн пекех тӗп хулара 15 юхӑннӑ клумбӑпа аллейӑна ҫӗнетӗҫ тата хӑрнӑ йывӑҫсемпе тӗмсене пуҫтарӗҫ. Константин Иванов ячӗллӗ литература музейӗнче чӑваш ӳнерҫин Владимир Галошевӑн куравӗ ӗҫлет. Вӑл чылай ҫул чӑваш халапӗсене тӗпчет, вӗсене ӳкерсе халӑх патне ҫитерет. Куравра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Чӑвашлӑх историйӗ яланах кӑсӑклӑ пулнӑ. Ҫавна май вӑл хӑйӗн тавра тӗрлӗ шухӑш ҫуратать. Пӗрисем мифологире пӗр турра пӑхӑнса пурӑннӑ теҫҫӗ, теприсем каланӑ тӑрӑх вара чӑвашсен нумай турӑлӑх пулнӑ. Кунпа ҫыхӑннӑ чылай халап-юмах ҫӳрет халӑхра. Владимир Галошев ӳнерҫӗ ӗҫӗсене курма килнисем чӑваш тӗнчипе паллашма пултараҫҫӗ. Ҫак картинӑсем Елчӗк, Комсомольски районӗсенчи, Шупашкарти куравсене хутшӑннӑ. Ӗмӗр тӑршшӗпе ӳкерсе пынӑ картинӑсем кунта. Мана чӑваш юмахӗсем, мифӗсем килӗшеҫҫӗ. Вӗсемпе эпӗ пурӑнатӑп пулӗ, савӑнатӑп пуль вӗсене вуласа. Ҫавӑнпа та хама мӗскер килӗшет, хама мана мӗн пӑлхантарать, ҫав тематикӑна тӗпе хурса эпӗ ӳкеретӗп, ӗҫлетӗп. Ӳнерҫӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, картинӑсем хӑвӑрт ҫырӑннӑ, сюжечӗсене вара авалхи юмахсенче шыранӑ. Ҫавӑнпа та кашни картина пӗр кӗске халап каласа парать. Халӗ кунта 30 ӗҫ тӑратнӑ. Литература музейӗнче куравсем час-часах иртеҫҫӗ. Иккӗмӗш ҫул ӗнтӗ. музей Чӑваш ӳнерҫисен союзӗпе тачӑ ҫыхӑнура ӗҫлет. Пирӗн литература тӗпелӗнче ҫак курав пулни вӑл пирӗншӗн паха. Мӗншӗн тесен эпир шкул ачисемпе тата студентсемпе тӗрлӗ мероприятисем ирттеретпӗр. Ҫак курав пирӗн пӗр уйӑх ӗҫлет. Эпир ӗнтӗ ҫак куравпа усӑ курса тӗрлӗ тематика экскурсийӗсем, лекцисем, мастер-классем ирттересшӗн. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Леонтьева, Расиль Мухаметов. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.